That girl, she think say I go greet her today. Na so I go just. See this officer again. E be like say e don dey fat. I go try and pepper. Jesus, Jesus, Jesus. Officer head. Officer head. Wetin happen? Why you dey call me? You wan call boys make dem come beat me again? Ah, you just dey pass my shop, you no greet me, you no say hi. Wetin happen? Why I go greet you? You know wetin those guys wey you call that day? You know wetin dem do me? You quarrel before. You wan call boys again make dem come beat me? Make dem come still beat me again? Oh yeah, no vex. I dey vex o. Ah, no vex now. You no tell me you go collect something, say you no go pay. Shey na that one you dey vex for? E don happen, e don happen. Don't cry, don't You come call boys, dem come beat me. Oya, I go give you bread and mineral, but you no go pay money, for free. Hey, put that thing. Eh. Eh. Oh my God! Bread and mineral. Serious? You go pay money. Eh, I no believe you. I no believe you. I go give you bread and mineral for free. You no go pay money at all. Oya na, I don believe you. You go give me for free. I no go give you money at all. I no go give you money. Eh. But e get one business wey me and you wan do. Na two of us, abi? You give me bread and mineral for free o. For free, if you don do am finish, I go give you bread and mineral. Oya, how you wan make we take do am? No go sit down for my shop, I go explain the business. Go my Eh, you sure say those guys no go come? Ah, they no go come. Eh. So what's the business? You know that area boys, then that area boy wey dem dey smoke. You mean those area boys? Yes. I know area boys, na those guys wey dey smoke up and down. Eh, I know where dem dey stay now. I know where dem dey smoke. Serious? Eh. You know where dem dey smoke? Yes, I know where dem dey smoke. Okay, okay. So how I wan take go now? I go carry you go where dem dey smoke so you go fit arrest them. Serious? Ha! As e be like this, if I catch any of those guys, eh, go our office, they go give me promotion. They go give me 500,000, and I go come give you all reward. I go give you 10%. Will you keep You say you go put something for your shop. You go put plenty things. You go buy things upon things, put for your shop. Where dem dey stay? Yes, I know where dem dey stay. Go. Make we dey go. Make we come carry me go. Make we go. We go arrest all of them. Wait, make I lock my shop. When you go come back, I go give you the bread and mineral. Eh, the bread and mineral. Eh. No worry, if we don carry those guys sef, I fit double the bread and mineral. Make I buy, make I pay am. Go lock am, go lock am, make we go. Go lock am. This man. Continue. E dey smoke igbo. I'm telling you. Look at my face. Like I could have killed a lot of people. My son, Michael, Emmanuel, Ophelia. Like I'll kill. Like I'll kill. Nobody will. I'll kill all of But this place far o. You sure say na there we dey go like this? We will handicap. E far small. Hey! Okay. See, those guys, if you don reach there, you no talk. Na me be the only officer wey go catch. Na there. Where? Na there. This uncompleted building. Eh. You mean say na inside here everybody dey? Na inside here dem dey na. Those guys. Imagine, see uncompleted building everywhere. Ah, na here dem dey stay. Na dem get this bike. Yes. Everything dey go station like this. Okay. Dey go station. Yes. Where dem dey for this side? Where? Na this completed building. E dey here, abi? Yes. Oya, make we go na, make we go. Eh, you go front na. You know say na you hold gun. Gun? Eh, be like say I forget gun. Gun dey office o. No be you go hold gun. Why you go forget your gun? Oya na, oya na. Oya, come, come, come. Think say you dey wise. Wait, wait, I don see something. You, I don dey come. Eh. Omo, these guys are bad. Jesus, Jesus, Jesus. Blood of Jesus. Blood of Jesus. Hey, abeg, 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 abeg. God have mercy. Emmanuel. And they never leave. Left. Na me dey monitor. Na me dey watch here. Officer Head, you think say you dey wise? You think say you dey wise, ah? Because of bread and mineral. But they say that, ah, I go show you pepper. Precious.